Sayang, wala ka agad yun ah. Nice. Jack. Uy! Napakaganda nan, kaibigan! So ngayon mga brad, nandito tayo sa PH Park. Syempre, Super Ace, papalaguin natin yung 17k natin. 500 bet mga brad, wala nang teka-teka. Paldo kung palduhan na kaagad ang gagawin natin dito. Sige lang. Chill lang sa tayaan, heart mo. Okay, queen. Nice! Queen sa pangalawa. Okay lang din, queen sa pangalawa. Sayang yun mga brad, 3,950 oh. Okay. Sayang no. Hindi nag-queen. Turbo natin. Isang mabilis lang para mag-scatter. Nako, scatter to. Uy. Isa pa ha. Tanggal turbo. Nice one. Nice one. Paldo mga brada. Paldo to. Ow! Queen heart. Nice one. Okay lang din. Kita nyo yun mga brad. Kita nyo yun. Yung 17k ko magkano na? 24k na. Okay? Turbo. Okay. Tanggal turbo. Nice. King. Okay. Turbo ulit. Tanggal turbo. Heart. Paldo. Let's go. King. Wait. Okay. Turbo ulit. Ay, hindi. Total, nakakuha. May 20k na tayo. Iba bonus natin. All in ko na mga brad. All in ko na to. 20k. Diamond. Club. Club. Queen. Wow. Okay lang. Mga brad, eto na talaga. Palduhang malala. Let's go. Sayang, wala ka agad yun ah. Nice. Jack. Uy! Napakaganda nan, kaibigan. Grabe yun. Grabing tumble yun. Magbigay ka pa, idol. Bigay pa, 3 spins pa. Naku po. Sa una ka lang magaling ah. Last spin. Meron pa. Okay, meron pa rin. Meron pa rin, club. Wow! Diamond, Jack. Let's go! Queen, Jack. Very good. Jack, sa unahan, please. Not bad, mga brad. Kita nyo yun? Saan aabot ng 17k ko? Grabe ka naman, idol. Yung 17k ko, 46k na. Profit na 30 mil. Out na to, mga brad. Paldong malala.